Na entu ba. Salmanan ku, si Ali na entu ba i napamedtan nin a taw, aya tig nin pinakamapia salkanu na entain i di nin itagak i akhirat nin sabap sa dunia, na ped sa kanu manga mapia salkanu, tig i Ali, na entain i taw a di nin itagak i dunia nin sabap sa akhirat nin. Ya nin mana na pagagama ka bun, na pamantiali ka bun. Mamantiali ka, na pagagama ka bun. Di ka man miyanggula i tig nengka, mamantiali tu amaika ka matay bu i taw, da ka gangala ka namun nia sageda. Di tu kapakay. Aden manga taw a maitu i prinsipyu nin. Irin tig nin mag-akhirat i taw. Ka pamatay bu i taw, da den gangala ka tu bun tanan. Uway. Na nia ba i point sia. Na pag-akhirat ka, endunia ka bun. Endunia ka na pag-akhirat ka bun. Okay. So, sia katawan sa kanu hadis u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya nin dalil. Sia kanu kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig nin, "Laisa khairukum man tarakad dunya li akhiratihi." Dikena mapia salkanu a manga taw. Nia nin mana na di kalinian nu Rasul sallallahu alaihi wasallam i entain i itagak nin i dunia nin sabap bu sa akhirat. Ika ba? Na pasad sa maitu, na identify sa mapia. I dikena mapia i taw, ha? Dikena mapia i taw a entain i tagaken nin i dunia nin, sa ya nin bu sabap na pedtulan a benal a pagagama. Ha? Pedtulan a benal a pagagama. Aden a tu na su da kaluma nin na di den mangaluma. Ka tig nin, tagaken ku bun antu. Di tu kapakay. Ha? Di itagak i dunia sabap bu sa akhirat. Sabutan. Okay. Wala akhiratahu li dunyahu. Di ka menem temagak i akhirat nengka sabap sa dunia nengka. Ha? Sia ba nasabutan, nia ba i dalil a kinadtalu ni Ali bin Abi Talib, sia kanu hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa di ka tig nin, dikena tig nin mapia salkanu i entain i itagak nin i dunia nin sa ya nin bu sabap a kapagagama nin. Ya nin bu sabap a kapagagama. Wala akhiratahu li dunyahu, na di menem mapia i taw a itagak nin i akhirat nin sabap bun lun sa dunia. Vice versa. Kasabutan sia sa bitiala nu Kadnan a nia. Binagel u Allahu Ta'ala. Okay. Ya nin amadan, binagel u Allahu Ta'ala sa nia ayatan, sa ya nin pidtalu a tig nin, "Wabtaghi fima atakallahu ad-daral akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya." Wa la tansa nasibaka minad dunya. Ha, lam yatruk dunya. Ha? Okay. Nia ayatan na ya sababu nuzul a nia ayat na sabap sa kanu timpu nu Qarun alaihi salam. Kinatun a nia ayat na ya nin sababu nuzul na sabap sa kanu timpu nu Qarun alaihi salam, timpu nu Qarun laknatallah. Si Qarun laknatallah. Namulkan u Allahu Ta'ala. Upama ka untulen i Fir'aun. Ha? Fir'aun endu Qarun na pedsumpatan sa laknatallah. Si Fir'aun laknatallah, namulkan u Allahu Ta'ala. Qarun laknatallah, namulkan bun u Allahu Ta'ala silan. Na nia ba i mawag a benal a mapagapilidu na taw. Na laknatallah. Ha? Maya Nuruddin. Na mapasang a benal a madsumpat a ngala na taw. Ha? Uway. Ka si Qarun na tu ba i kangin nu salkanin. Na guna sekanin pagenggain u Allahu Ta'ala sa kayamanan na di den masaupama ka ya nalabit sa Qur'an na da idsan nin. Sia sa Qur'an, da idsan nin a mama i kadakel a tamuk i nanan sa Qur'an. Si Qarun. Na nalipatanan nin i akhirat nin. Nalipatanan nin i akhirat nin. Apia ngin i kapedtalu nu manga taw sa Qarun na la tafrah. Da ka manggaid pegkakalini sa subla a benal a di den kalinian u Allahu Ta'ala. Ngin i sinumpat nin, tig nin, "Innama utituhu ala ilmin indi." Di aku nu pedsapali, ka nakua ku i nakategelan sabap sa kategel ku. Sabap sa kategel ku, sabap sa kataw ku, sabap sa magaling aku. Di aku den pedsapali. Ha? Na ngin i pinggula nu Allahu Ta'ala, fakhasafna wa bidarihil ard, pinambutekan nu Allahu Ta'ala i lupa ba anan. Sa kasagsagan a pedsaya-saya silan. Kasagsagan a pegkakalini silan sa da connection nin sa agama, na fakhasafna wa bidarihil ard, mimbutekad su lupa, na naled si Fir'aun, naled si Karun laknatallah, apeg u palasyu nin a pegkakalinian nin na inasa ba lupa. Mimbutekad i lupa ba, nakageled. Nakageled ba intu. Kagina pigay ka pedsapal lun, sa da ka gaid pegkakalini sa subla, ay na di den a benal. Sabap sa ya nin kailay sa ginawa nin, na subla den i kakawasa nin, ka da idsa nin, ka ya bitiala nu Allahu Ta'ala, wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwah. Namba i bitiala nu Allahu Ta'ala. Da idsa nin, tig u Kadnan, i kinaenggay ku kani Karun sa tamuk. Ka ya taman a kasla nin, na kurta nin, na di maita pila kataw a manga mama a pinamili i kasla nin. Di maita. Ha? Da tig nin pagidsan nin. Pamili ka den i mama a manga mabagel kanu entu a timpu, timpu ni Karun, na di gaita pinamili a manga mama i kasla nin. Susi nin bu a di gaita. Di gaita manga mama a manga mabagel. Na nia pan basi i dalem a palasyu nin, dalem a bunigan nin, susi nin a di gaita mama. Di gaita mama. Kena mana sekita galimpangan ta, endaw ta nakabetad i gunsi ta, ka sawalo bu, da ped. Takan ta belangu-langu, endaw den. Okay. Tig u Allahu Ta'ala, wabtaghi fima atakallahud daral akhirah. Ha? Tuntut ka, pangilay ka, ha? Su akhirat nengka sa san nengka ba iukit sa tamuk a inenggay ku sa leka. Ya nin mana, su inenggay ku sa leka a tamuk a nan ku ba tig nin ka gamit ka sa akhirat. Gamit ka sa akhirat. Na entu ba i pedtalun antu a da nin nabenal kalini entu a bitiala. Da nin kalini. Ugaid tig nin na wala tansa nasibaka minad dunya. Di ka pelipatan i uyag-uyag nengka sa dunya. Ya ba i dalil. Ya nin mana na pangilay ka i kakua nengka kanu akhirat nengka. Sa lu makaukit sa manga tamuk nengka antu. Lu ba pakaukit. Pangilay ka i kakua nengka sa akhirat nengka, sabap sa manga tamuk nengka. Ugaid tig nin na wala tansa nasibaka minad dunya. Di ka manem lemipatan i dunya nengka. Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa ahsin. Ha? Wasal a ayat nia, sumpat a ayat nia. Na tig nin, fa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Ya kanggula tig nin Karun, na pia-pia ka ba i sa mana kinapipia sa leka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia-pia ka, fa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Wala tabghil fasada fil ard, da ka gaid paminasa sia sa lupa. Da ka gaid pedsanda-sanda sia sa lupa nia. Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, innallaha la yuhibbul farihin. Ka su Allahu Ta'ala di nin nabenal kalinian i taw a makabinasa sia ba sa liwawaw na lupa. Maprove sia kanu hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam i kabenal a bitiala nia, bitiala ni Ali a nia, na pinakamapia sa lekanu na entain i di nin itagak i akhirat nin sabap sa dunya, di nin itagak i dunya nin sabap sa akhirat nin. Sa ped a dalil sia kanu hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, na tig nin i'mal lidunyaka ka'annaka ta'ishu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, i'mal. Ha? Nggalbek ka i dunya nengka. Ya nin mana endunya ka. Pamantiali ka. Ka'annaka ta'ishu abada, sa ya ka enggiginawa na di ka den matay. Ya ka enggiginawa tig nin di ka den matay. Di ka nia penggiginawa tig nengka, di den mamantiali i taw ka pebpatay ba tu da bun. Uway, di den mamantiali i taw ka da bun. Apia ba pamantiali ta pamika ya bu ka pegiginawa nia sia kuana. Adi itu. Ka inisapal u Nabi, ya ka tig nin enggula, na pamantiali ka sia sa dunya, nggalbek ka i dunya nengka, endunya ka sa ya ka kuinta na da den taman a kapatay nengka, di ka den matay. Nia mana ya ka kuinta sa kapamantiali nengka para di ka mapauk, na di nengka katagak i dunya nengka. Para di ka mapauk. Para di ka mapauk. Ugaid tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, kinalidi nin, wa'mal li akhiratika. Pagakhirat ka menem, ka'annaka tamutu ghadan, sa ya ka kuinta mapita atawa pempatay ka. Nia i mana na amaika magakhirat i taw na biampia nin a benal. Ka ya nin pegkuintan na magatun a matay sekanin. Na upama ka edsambayang, na piampia nin a benal i kapalut nin sa takbiratul ihram sa Allahu Akbar. Aden pan nia edsambayang, Allahu Akbar. Malaki ba bamatian i maya ba. Ha? Uway, na dikena intu mapia kapedsambayang. Kena, ka ya bitiala nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ngin pan a, u'budallaha ka'annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Amaika simban nengka, tig nin, su Allahu Ta'ala na ya ka gakalendem magailay nengka sekanin. Ya ka gakalendem, ya nengka nggunyata na gailay nengka sekanin. San ba sa pembetadan a bias nengka. Fa in lam takun tarah fa innahu yaraka. Sa apia pan, tig nin, ya nin kaaden i di nengka sekanin gailay, na sekanin a Allahu Ta'ala na gailay ka nin. Ka su Allahu Ta'ala na apia pidsan pila lapis i pagenan nengka na gailay ka nin sa da bun ampi sa kapegkailay nin sa leka. Sabutan. Uway. Okay. Tu ba i hadis a. Sa nggalebeken i dunya nia, sa ya penggiginawa na taw di matay. Ugaid amaika magakhirat menem na ya ka nggiginawa matay ka na magan tu. Asa ka sigurado ba na mapia i nanam nin. Uway. Kagina dunya nia, tig u Nabi, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunya nia na pamumulan a taw, kapital a taw. Nia ba i kapital a masla sa gay na kiamat. Nia nin mana, dunya nia na pamumulan a taw. Lu ka pagagan i unga nin sa gay a mauli. Na langun i pamula nengka sia sa dunya, na entu bu i makua nengka sa gay a mauli. U ya nengka pinamula, Ustadz Nuruddin, i patawali, na gedami ka ren i kapait nin sa gay na kiamat. Ka di gamis. Di gamis. Uway. Ha? Uway, da ka mamula. Uway. Coba, ad-dunya mazra'atul akhirah. Langun i pamula nengka sa dunya, entu bu i mapantiali nengka sa gay na kiamat. Kagina dunya nia kena para sa Allahu Ta'ala. Para sa kanu ulipen nin. Para sa ulipen nin. Okay, nasabutan. Na amaika mauli kaw den sa hadapan sa Allahu Ta'ala, na ya den pinakamapia a kauli sa hadapan sa Allah, wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Dikena kauli bu. Ka apia endaw ka pawang sia ba sa liwawaw na dunya nia, na ya den pinakamapia embabalutun a taw na gilek sa Allahu Ta'ala. Na maitu bun mauli kaw sa gay na kiamat, na ya bun embalutu kanu, tig u Allahu Ta'ala, sa mapia a lutuan. Na ya ba antu mapia a lutuan na taqwallah. Gilek sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa apia endaw ka maden. Ittaqillah haitsuma kunt wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Kagilek sa Allahu Ta'ala sa apia ngin i katabuan nin. Magidsan i embagyo, endu di embagyo. Kagina tabia bu. Madakel a manga taw endu nin bu magalendem su Allahu Ta'ala amaika mabagel a sambel. Ha? Amaika mabagel a sambel, mabagel a ulan, na nan bu ba magalendem nin su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uway, makailay sa makagilek. Na nan pan ba magatar, mamikir. La ilaha. La ilaha. Da pan menem illallah nin. La ilaha. Na nia mana apia su kisabut a lalan a muntul. Uway, imbis ya pedtaun la ilaha illallah, na tig nin la ilaha. Na nin sundal. Tu ba, ya mapia kun lutu na taw, na gilek sa Allahu Ta'ala sa apia endaw pawang. Wattaquni ya ulil albab, minadvise su Allahu Ta'ala sa ikagilek aku nu. Nan pan ba tinendu nin i ginawa nin. Wattaquni. Ha? Personal nin i ginawa nin. Ikagilek aku nu, hi sekanu a nia aden kaungangen nin. Sekanu a manga ungangen i kakuinta nin, na ikagilek aku nu, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya maana nin, bima'na, na tembu pan ka di magilek i taw sa Allahu Ta'ala, da lu su kaungangen. Da lu su kaungangan. Ka ya bitiala nu Kadnan, "Wattaquni ya ulil albab." Ya ulil albab. Okay. Na endaw i da nu sia mapaham? Aden sia da mapaham?